Ккелев гьав жо бицине бицеги дун, цо 13 сон бан, цо дагьаб макъам алатил хӀисабги цӀалун, махӀалиги байбихьарав чи вукӀана, цо дагьаб цӀалиялъулги гьединаб жо батӀа-бахъи лъалев чи, халлъиде щиб жо лъалев, кин щиб гьикъараб мехалъ, дица инсуде гьикъулев гьав, масала, пуланав чи кинав чи вукӀарав, пуланав чи кинав чи вукӀаравилан. Гьанже гьав нилъер кӀудияв имам кинав чи вукӀаравилан, гъосиги цо жо бицана гъос. Гьанже гьав ХӀажиясул гьав кинав чи вукӀаравилан абураб мехалъ, гъос абуна, гьаб кинабниги тӀехь гьечӀищила бокьараб наука, алат букӀа, логика букӀа, риторика букӀа, фикъгьи букӀа, тафсир букӀа, гьаб кинабниги жоялъул цониги тӀехь гьечӀонаниги, гьаб щибаб фанну, щибаб наукаялъул тӀехь цӀидасан гьабизе кӀолев чи вукӀана. Гьагъаб жо абуна дида, дун гьале махӀалли цӀалулев чи вукӀана, гъоб жо бакъ гьабулес абураб жо, элда релълъараб кколищ, щиб фанну, щиб наукаялъул тӀехь къваригӀаниги, гьаб цӀализе тӀехьги гьечӀого, гьаб дуниялалда тӀад хутӀанани, гьагъаб щибаб наукаялъул тӀехь гьабун бажарулев чи вукӀана. Хадубги ниж цо нухалъ Гъазануши КъурамхӀан ХӀажияв, рахӀимагьуллагь, Гъазануши мунтарзабазда жо малъулеб заманалъ Гъазануши зияраталъ щвана, ГӀусман ХӀажиявги вукӀана, ГӀабдуллагь МухӀамадги вукӀана, рахӀимагьуллагь, эминги вукӀана. Цадахъ доре щвана, досухъе зиярат гьабун рокъов щвараб мехалъ, церетун ХӀажияс МухӀамадил тетрадалги руго гьав КъурамхӀан ХӀажияв, рахӀимагьуллагь. ГӀажамалъ хъварал тетрадал гъос аб жо жинда бичӀчӀулечӀелиги анзар цӀехолеб букӀана. ХӀажияс МухӀамадица гӀажамалъ хъварал жал, аб жо жинда бичӀчӀуларо бугила, асул магӀна щибилан азар цӀехана, дунги вугеван. Гьанже СагӀид афанди, къуддиса сирругьу, дунги цадахъ вугеб мехалъ, СагӀид афандияс абуна, дуда гьал чӀахӀал чагӀазул гӀемераб жо лъалеб лъурила, ХӀажиясул МухӀамадилги, дуца лъалеб жо къавмиде босун тейила, хадур ругезе пайдаялъе букӀинилан инсуда. Гьанже Аллагьас хадур дида хъвалеб букӀараб кӀучӀищин жо лъаларо, доб гьадаб мочӀолъа мадраса бугеб бакӀалда хӀалтӀи гьабулеб бугеб мехалъ, цо къоялъ цо кагъат бачӀана. СагӀид афандияс бачӀана кагъат, ва кагъаталда хъвалеб буго гьадин салам-каламги, ва ХӀажияс МухӀамадил хӀакъалъулъ хъвалеб бугищила дуцайилан. Аллагьасан 20 къоялдасан гӀеминги хъвана. Аллагьас гьел бицун гуребгиха, гьезул рукӀа-рахъинги, гьезул жакъа щибго жуги гьечӀого, Аллагьас кьун вахарав чи гурелъулха. Жуго жинда тӀадги хӀалтӀун, чи кидал холел чагӀи рахъун, гъоб жакъа гъобги бицун, дов батӀияв чи вуго, нилъ гьадинал чагӀи ругел абун букӀунаро, нилъеца тӀалаб гьабизе ккола, дозул бицун, бициналда къокълъун бегьуларо. Дол чагӀи доре кин щварал, дол чагӀи доб бакӀалде щвана, ГӀабдулмажид МухӀамадги, ХӀажияс МухӀамадги, цогидалги гьеб бакӀалде рахана, жалги дол тӀад хӀалтӀиялъ. Жалги дол тӀад кин хӀалтӀулел? Жакъа мисалалъе, щай устарасухъе кколел абунани, устарасухъе ун хӀалтӀичӀунани, гьеб бакӀалде чи вахунаро киданиги. ТӀубараб библиотека цӀураб медициналъул энциклопедия буго. ЦӀалана гьадаб жо, ракӀалдасан лъазабуна дица. Дида гьагъаб жоялдалъун дару гьабизе лъалищ, врачасухъе инчӀого? КигӀан гӀемераб цӀалун дида гъоб лъаниги, дун ине ккола врачасухъе, щай, щибаб унтиялъе батӀи-батӀияб дару букӀуна, лечение букӀуна, анкьго къоялъ гьабулеб, щуго къоялъ гьабулеб, 20 къоялъ гьабулеб, лъабго моцӀалъ гьабулеб, лъагӀале гьабулеб, хвезегӀан гьабулеб. Дозаби рукӀуна, 50 миллиграмм, 100 миллиграмм, 300 миллиграмм. Гьагъал дозаби кигӀан кутакал дида доб лъаниги, дун врачасухъе ине ккола гьагъаб дир лечение гьикъизе. Гьединго кигӀан кутакалда гьаб гӀелму лъаниги, кигӀан кутакал гьал тӀахьалда ругел гьаб жо цӀаланиги, гьагъаб жанисеб унтабазул тохтер устар вугелъул, гьагъаб щибаб бакӀалда дозаби щибаб кида, лъи кинаб къагӀида гьабизе кколеб, лъи кинаб доза кьезе кколеб, устарасухъеги ун, гьагъаб нухдасан хӀалтӀани гурунани, гьадаб бакӀалде чи щоларо нужеда лъан букӀине. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, гьел чагӀиги лъазе, гьел чагӀиги ричӀчӀизе, гьезул нухги кквезе, гьелда жиндир хӀалалде хьвадизе, гьаниги данде гьавурагӀан Аллагьас дураги дандеги гьареги нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ, гьесул ресилалгун цадахъ. Аллагьас нилъер киназего тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъер киназего мунагьалги чураги, гьезул баракат даража-макъамги цӀикӀкӀинаги гьабеги, гьезул ракӀалъ шагьадатги камун тугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.